no fari, toziya far. Murar bútore hodún táigiyoi, Mog bagi maredde. Mane oinno decót mane asó de Rohingya zedún asó, mane e maincór lakke báfiba buli acá gorí. Beci uaicce tiroicce lassar hañsa, hañsa mori zargói. Te zedún eçé dóro añárar bútore fat, bout dhoilla fat asé, Alekin asé, RSO asé, bout dhoilla fat ókkol asé, mane itara zette mare eçé murar bútore goille gai. Itara hodún eçé címa mara giyé, Bangla címa mara giyé Rohingya. Háli no fariyóre, bicí duk far. Mane itara zaiyóre tuáñra mane lassar eçé zaiyóre, tuáñra honó sol tolli zaiyóre, hába faijjó hoilé 4-5 bosór sol zaiyóre, itara Rohingyare foran basai faribó buli acá gorí. Assalamu alaikum. Eçé Mondur hañsar mare hodún agiyé, Mondur gula hodún agiyé, Busenga, Busenga manúic hodún, mane dhala fara, fala fara, ere hodún bicí manúic agiyé niya. Kintu Sindi Farangor dhala bai hodún faraiye, 26 nongor dhala bai hodún faraiye, Mog bagi bicí zalar bole, bicí marar bole. Tar bade kintu ze zikká to fare ekká Mog bagi bicí mane itarare kedai feler hodo, toñottu keda kedi, ottu bole hon na zai hon, ottu untu bole zala fura mare. Tiya foisa harile fele. Te Mog bagi bicí dhoilla gorí Rohingyare bicí zalar, gór ókkol fura di feler. Itara eçé buzi no fari mane tai no farer. Mondur kulo farar gai manúic. Tuáñra mane itara háli no farer de maincóre. Sol tol modot goró, honó bái endilla, eçé tuáñra bout dhoilla fat asó, RSO asó, Alekin asó. Tuáñra 4-5 bosór ane itara loi solli zai faille, itara mane bát fat diyére hái faribó, itara mane uaicce tiroicce bicí toziya far. To mane oinno decót mane zanaiba buli. Mane 45,000, 35,000 loi thoibo, mura bútore hodún asé bole. Mog bagi zalar de, furar de, itara furar di félaiye, manúic mari félaiye. Cúnar fati harile félaiye, tiya foisa accíl de harile félaiye. Itara mane ze, mane itara amfal dar dóilla giyé, háli no fariyóre, bicí itara 6-7 din, 8 din, 10 din endilla bánna há hoddé, bicí fuain dóilla lorai giyé, bicí manúic, bicí toziya far, e címa mariya. Toi tuáñra mane honó bái endilla zaiyóre solor bosta modot goríba buli acá gorí. Itarare ze zane male mane modot goríba buli acá gorí. Bicí toziya far. Mane itara bicí dukkót asé. Rohingya, buzi no fari mare Mog bagi furar di félaiye, fara ókkol furar di félaiye, itarare bout dhoilla gorí bongot tongot de manúic loi zai, dóri loi zargói bole, bout dhoilla military goille. RSO asé, Alekin asé, hoi hoi mane cúndor dóri dóri loi zargói bole. Dóri loi zai Mog bagi zulum gorí mari féler, tiya foisa harile féler, maiyafuaindóre cúna fati faile loi zargói, foicca maiyafuain faile sira gorí loi zargói. Bicí dukkót der bole Mog bagiye. Toi mane Rohingya zedún báiyain asó, mane inore bason bade, buzi dongor hárir maincóre, te Mondur hárir maincóre bason bade honó goti nai. Itara bicí toziya mare asé. Toi mane oinno decót mare zedún Rohingya ókkol asó, itara mane eçé zettót mare bicí duk far, háli no farer, toziya far. Mog bagi fara ókkol fura di félaiye de, itarar gór ókkol nai, itara foto foto giyói, mura mura giyói, Rohingya zedún asé, edún hodún mari félaiye. Bout dhoilla gorí maijjé hoór. Itarare bout dhoilla toziya di marer hoór Mog bagi. Tuáñra bidecót mare asó, zedún mane kabba kúla mare zanaiba, oinno decót mare zanaiba. Zedún mane bodda bodda dec asé, ín mare zanai do. Mog bagi en en gorér buli Rohingyare mari féler, giya gorér, zulum gorér, fara ókkol fura di féler, keda di féler, Bangladecót mare duñrai der. Toi bade tuáñra oinno bekke zanai félo. Zedún báiyain de mane lekafora zano, itara mane zanaiba buli.